te ma'allo totemo. Na iate mai. Oke, baik. Kita lanjut lagi, guys. Obe. Ini di Jalan Poros Borik Parinding. Iyo, ditole diparampo mali' lako kita massola nasang. Kumua tabe' takaringanan kaleta, ta pada mari'pi mo lallu to inang ma'dokko. Na manu nasang te inang kosong pada ma'dokko dolo na bada dipatama te mai salu rara salu buku. Cek. Cek, satu, dua. Cek, sound satu. Dua dicoba. Cek, cek. Cek, satu, dua. Cek, cek, satu, satu, dua. Oke. Bunga' kadangku la kukua la mengkatabe' bulaan tasakna rokko te panglisuan rara'na inde ada'na pandadi bolong. La messimanna ne tangkarawanna rokko te bombong kalua'na sangka'na to ma'bilan te diramme. La kukua tabe'e bulayan boko'ku siman rara' tingayoku tindikanan kairingku. Tabe'e suleng karara'na siman bambaria makaraengna. To uria tannun aluk mellao langi' sangka' turun di Batara, aluk tapentionganni sangka' tapellalundunni. Tapobia' kalambanan tapotanda sulo lalan dao te kuli'na padang dao te kapayan bayananna. Tabe' suleng karara'na siman bambaria makaraengna. To sikambi' tokon patokona lembang to singko' bossena te pangaleon to unnoni susi londong kumarente tento saungan. Anna rapa' inde tondoko salipapan te pangaleon. Tabe' suleng karara'na siman bambaria makaraengna. To siosso' dipobarana' kalando situran dadi dipolamba' paonganan. Angga to riang tongkonan layuk lolosu kandaurena isungan pa'kalandoan. Tu ditumpu mataerannai kala'pa tampa pelalanna langngan dipekutanai kendek dipa'paelei, ke bendanni ada'na nene' ke tu nannangi pesalu to matua. Tabe' suleng karara'na sullena gandang, solonna bombongan. Pakapa tabe' suleng karara'na siman bambaria makaraengna kita angganta to tama tuka' to tama solo'. To tiumba ulunna salu kalua' bu'tu tiparintikna minanga lambe' to ke'de' matallo matampu'. Angga kasalle barinni' angga sitangnga silolok la lamba' la kayu anak. Tae' kipasalian narinding, tae' kipaleko'na manangnga banua. Sileleki' kipengkatabe' makalima'ta massola nasang kipessimanni. Kukua tabe' tasiparapa'mo diong suleng karara'ta tasita'tan diong bambaria makaraengta. Kukambio santung sangrara'ta kuko'bi riti bulaan to dipa'gantian makaraengta. Sitetena katongkonanta lan te ma'allo totemo, kamarintinanta lan te kulla' to marassan. Untongkonni allo leko'na unnisungi kulla' makairinna dikkan te dao gayang malolle' sarapang makarimman banne siosso' mengkala'tiku. Tu marassan dirundunan bulo patira sangka'na, ditete malang sangka' bassalinanna. Iatu salu rara salu buku, tu la umpasakka' makalena, iamotu katongkonan kamarintinanna. Pama'rendi parinding batu rampong pamatua induk rara makamban tu'tun metua. Katongkonan kamarintinanna Ne' Farin. Tongkonan Buntu Tua, Parinding, rampong pamatua induk rara makamban tu'tun metua. Katongkonan kamarintinanna Bapak Suci tongkonan Buntu Tua Parinding, rampong pamatua induk rara makamban tu'tun metua. Katongkonan kamarintinanna Jaya Paembonan, tongkonan Buntu Tua Parinding. Metanda mali' membatu kaboro' lako Uga, katongkonan kamarintinanna Bati' Ne' Rita Parinding Buangin. Rampo metanda mali' membatu kaboro' lako Tobalu, katongkonan kamarintinanna Pa. Bati' ne'nita parinding buangin. Natanda mali' membatu kaboro' lako to balu. Katongkonan kamarintinanna Ne' Eko, Parinding Lebani. Katongkonan kamarintinanna Pong Tasia To' Dambu. Katongkonan kamarintinanna Ne' Intan Tando Diata. Katongkonan kamarintinanna Ne' Rani Kombong. Mintu'na to rampo nasang umpamatua induk rara makamban dusun metua. Katongkonan kamarintinanna Papa Arjen Soroako, rampo metanda mali' lako to balu. Katongkonan kamarintinanna Papa Edgar Parinding Pa'tararukan, metanda mali' membatu kaboro' lako Edo. Katongkonan kamarintinanna Ne' Gloria Parinding Kaluppini. Katongkonan kamarintinanna Yoel Merauke. Katongkonan kamarintinanna Tanta Milka Rantiasa Parinding. Katongkonan kamarintinanna to makula'ne Parangan Lombok Parinding. Mintu'na to rampo umpamatua induk rara makamban dusun ma'uai mata. Katongkonan kamarintinanna Ne' Ira Parinding Lebani. Rampo metanda mali' membatu kaboro' lako to balu. Katongkonan kamarintinanna Pong Lembang Parinding. Umpamatua induk rara makamban dusun metua. Katongkonan kamarintinanna. Katongkonan kamarintinanna Pong Sarda Palawa. Katongkonan kamarintinanna Reski Palawa. Mintu'na to rampo umpamatua induk rara makamban dusun ma'uai mata. Katongkonan kamarintinanna bati'na Ne' Dien Parinding Batu. Katongkonan kamarintinanna Nene' Ayel Parinding Lombok. Mintu'na to rampo umpamatua induk rara makamban dusun metua. Katongkonan kamarintinanna to makula'ne Nur Parinding Alla'. Umpamatua induk rara makamban dusun metua. Katongkonan kamarintinanna Ne' Kinata Parinding Buntu Dua. Metanda mali' membatu kaboro' lako mama'na Alian sola adinna. Katongkonan kamarintinanna Kurrung Parinding Alla'. Katongkonan kamarintinanna Paldi Banjarmasin. Mintu'na to metanda mali' membatu kaboro' lako Edo. Katongkonan kamarintinanna Ne' Gita Buntu Lobo. Katongkonan kamarintinanna Ne' Putri Parinding Selatan. Katongkonan kamarintinanna Ne' Riani Langsa. Katongkonan kamarintinanna Papa Misel Parinding. Katongkonan kamarintinanna bati' Ne' Lia Parinding Tabuan. Mintu'na to umpamatua induk rara makamban dusun metua. Katongkonan kamarintinanna Ne' Enti Parinding Batu. Rampo metanda mali' membatu kaboro' lako to balu. Ia nasamo to. Ia nasamo to tu salu rara salu buku. Tu la timasserara latihan den bulan tasak untongkonni allo leko'na unnisungi kulla' makairinna. Te dao gayang malolle' saramang makarimman banna siosso' menggala' tiku. Na sitarru'na tu salu rara salu buku la umpasangka' kalena, iamotu katongkonan kamarintinanna Ne' Jesen Lombongan Ledo, metanda mali' membatu kaboro' lako to balu. Sitarru'na dance. Iamoto tu sangrara'ta pa'gantian makaraengta. Kidandan gayang kibatokso kebulaan dao te tongkonan kada dao pani to bisara. Ulang rara'na sola bannang bulaanna katongkonan kamarintinanta untongkonni allo leko'na unnisungi kulla' makairinna. Inde dao gayang malolle' te dao sarapang makarimman. Te dao banne siosso' to menggala' tiku tu marassan dirundunan bulo patirassangka'na. Dikundala-dala sangka' belong-belonganna. La kusaile sulemo tanda bu'tunta, la kutiro tu ara' katiumbaranta. La kua to batingki pangngo'tonan marioki. Bendo bulan kamatean kakoyan ka'tuan sunga'a. Ne sua tu mannun bating ussau' rosso inaya. Kenta manuk nala pandek londong napong tulang didi saungan mambulu pala'. Anta ma'kukkua rokko anna motoko diong mai te dao gayang malolle' te dao sarapang makarimman. Apa bua' rikan dipatumba la taduang diapari. Puang ia ma'kada tongan ma'pau tang sala-sala untoe gontingna lino salliranna te daenan kadonamo tonna dadi pekayuna tonna ditibussanan. Digente' tandan allu'na sola lontoko pelelenna. Apa liumo buntu mali'ki tanete pa'rannuangki. Tonna tiumba te mai rara makamban tonna dolloko te mai buku tang sipeaderan. Tiumba tama te rarukna pandadi bolong dio te sanggana to ma'bilang te biramme. Tibua' tengko bulaan lammai te padang titanan tallu padang samba' batu lalikan. Inde padang mangka nalepongo pindan sinene' lellua natarekkan dian gallang te sematua. Nalili' to mangli' to allo anginan di antarana ka-12 tongkonan dikasiri' datu lalolloan isukan ganna' bilanganna. Lili'na padang diparinding tikurandan padang titanan tallu padang samba' batu lalikan. Sipanglola bang te mai rara makamban angga buku tang sipeaderan. Timba dio mai padang di Papua. To dio bambai dio padang di Merauke. To dio padang karinnan bulla' lan lili'na Indonesia padang kabarrian allo inan tali tikurandanna Nusantara. Pada tibua' tengko rara makamban pada tang sobatakan buku tang sipeaderan tiumba dao mai padang di Buntu Lobo. To dao padang nalepongo pindan sinene' sang tongkon natarekkan dian gallang to baraka. Sang paraya to tiumba padang di Banjarmasin to dio padang di Kalimantan dio bamba na Borneo. To dio padangna Panembahan Amiruddin Kalimatullah. Halo, guys. Na Pangeran Antasari. To bendan paloloan dio padang di Kalimantan, to bendan paloloan dio bamba Banjarmasin, bamba di Tompang lili'na Indonesia. Tonna dio sa'bana tana tali tikurandanna Nusantara. Kumua nakua kadanna to ma'rapu tallang randan pudukna to ma'kaponan ao'. Indo' to mendadianna inde dao gayang malolle' bali datunna te dao sarapang masokan sola anakna tampa gayang bongsuna kondo tarapang. Angga sile' to barra'na polo kaindi'na. Mintu' bati' tanda tikunna kumua katongkonan kamarintinanmi. Kitarima ma'bulo sanglampa kirande pala' ma'ao' tangkelesoan. Tang laubu' dikkalla kireken la kibilang-bilanganni tang kilambi' randan pesuka'na mintu' ba'inan kalua'mi. Apa kikua tatontong mora situntun tua tara'dan sitande paraya. Den na Puang titanan tallu mora la umpabale' mintu' ba'inan kalua'mi. Napasiriaki' matua indo' sola banu karurungan. Langngan sanglawan dende sandan napelalan. Tuntun namali' sola tana te kaboro' dio mai tana ulang rara rara makamban. Kisorong pindan lako olo pala'bi'na torroan ambe' napasundun ilang lolona te mai tansian suru'na rara makamban salah dana dianna te tangan limbe salaka. Halo guys, kita kupas bawang, guys. Tae'ra kamu miti beru, Le? Eh? Tae'ra miti beru to? Oh, sudah nih, datang lagi nih keluarga. Oh, kusanga tae' miti beru kukua, oh. Dia bang tele. Iya. Eh, tangan kita nih. Ini dulu, lo pandang istrinya masalah dulu. Yo, ya kita. Ae, kadake ka burik ku HP-ku dadinna, tes anunna, inang kamerana jo. Nala dadi anu, ten dadi dipake ma'foto. Burik dia, burik. Tabe' lako kamu tu matang ken suru', inde komi padenni tu karcisna dulu, kisinangai te, kipatu'tun te tangken suru'. Ini apa itu? Nah, apa ini? Tabe' tama perengi lako kamu ku po tomatuanna tu tama tangken suru' lan perangina dipepelolok te tangken suru'. Minda bai to? Bainna batine Dian Parinding Batu, umpatu petua. Bainna ne Dian Parinding Batu, umpatu petua. Ya. Minda bai to? Bainna ne Eko Parinding Lebani umpatu petua. Bainna ne Eko Parinding Lebani umpatu petua. Minda bai to? Bainna ne Toding Angin-angin, umpatu petuaran. Bainna ne Toding Angin-angin, umpatu petuaran. Toni. Minda bai to? Bainna nene' Ai Parinding Lombok, umpatu petua. Bainna ne' Anel Parinding Lombok, umpatu petua. Minda bai to? Bainna ne' Gita Buntu Lobo, umpatu petua. Bainna ne' Gita Buntu Lobo, umpatu petua. Minda bai to? Bainna ne' Ira Parinding Lebani, umpatu tabalu. Bainna ne' Ira Parinding Lebani, umpatu tabalu. Minda bai to? Bainna Resti Palawa, umpatu pa'oi mata batu dikua petua. Bainna Resti Palawa, umpatu pa'oi mata batu dikua petua. Minda bai to? Bainna Pong Sarra Palawa, umpatu pa'oi mata batu dikua petua. Bainna Pong Sarra Palawa, umpatu petua. Pong Sarra, Pong Sarra. Sarra Palawa. Minda bai to? Bainna Pong Lembang Parinding, umpatu petua. Bainna Pong Lembang Parinding, umpatu petua. Minda bai to? Bainna ne' Inta. Tondok Diata umpatu petua. Bainna Ne' Ita. Bainna Ne' Intan, Tandok Diata. Bainna Ne' Intan Tandok Diata umpatu petua. Bainna Ne' Intan Tandok Diata umpatu petua. Male-lese tu passura' dulu coba. Ada yang kenal di tengah, yang viral. Minda beto. Musuh. Bainna Ne' Rani Kombong umpatu. Kasihan araka. Petua. Bainna Ne' Rani Kombong umpatu petua. Sound aslinya. Minda beto. Bainna Pong Tasa To Rambu umpatu petua. Bainna Pong Tasa To Rambu umpatu petua. Minda beto. Bainna Yoel Merauke umpatu petua. Bainna Yoel Merauke umpatu petua. Minda beto. Bainna Tanta Milka Rantiasa Parinding umpatu petua. Minda beto. Bainna Papa Misal Parinding umpatu petua. Bainna Papa Misal Parinding umpatu petua. Minda beto. Bainna Ne' Paring Parinding. Bainna Ne' Paring Tongkonan Batu Buntu Tua umpatu petua. Minda beto. Bainna Papa Siki, Papa Suci, Tongkonan Buntu Tua Parinding umpatu petua. Minda beto. Bainna Cahaya Pembonan umpatu uga. Bainna Cahaya Pembonan Parinding umpatu uga. Uga. Musu kasi anak raka. Minda beto. Coba mi. Bainna Ne' Kinanta Parinding. Den to to do na tolo maler ke to mi palele-lele. Ma aldean sola adinna. Bainna Ne' Kinanta Parinding umpatu aldean sola adinna. Tiro mi palele pitola la oto do. Warna biru. Halo. Lagi. Inna baito. Bainna Kaisi Pairunan Parinding, o Balikpapan, umpatu Risma. Inna Kaisia Pairunan Balikpapan. Balikpapan umpatu. BD 19. Isma, 52. Isma. 42. BD 1942, tolong mipalele pi. Kijang hijau. Apa na kita masete keluarga tete sialangan lah. Tolong mipalele pi to, tolong. Bainna Pade Parinding, Rante umpatu Petua. Bainna Pade Sri Parinding Rante umpatu Petua. Bainna, bainna, umpatu bainna, umpatu bainna. Ya, karena sana saya itu mati bainna tau. Ya duka mi den tu umpopebasa amplop, tolong mi pasibai kartis tu amplop. Na sekali natiro mata to buda disorong. Na umba nakua ke biasa dibasa ba'tu mali miki tae' mi dikilalai. Minda baito. Bainna Ne' Desi Bori Rante Letok, umpatu Tobalu. Bainna Ne' Desi Bori Rante Letok, umpatu Tobalu. Inda baito. Bainna Ne' Bori Parinding Kalupini, umpatu Pa'oi Mata. Bainna Ne' Bori Kalupini Parinding, umpatu Pa'oi Mata. Minda baito. Bainna Bakan Raro Tallung Lipu, umpatu Petua. Petua pa bainna Ne' Bakan Raro Tallung Lipu, umpatu Petua. Pura mereka. Ayanna ta'pa na dibasa inde te sangana ta'pa bila sangailan. Ya pataru mi tu mangkana dibasa sangana inde te. Minda baito. Bainna Paldi Banjarmasin, umpatu Edo. Bainna Paldi Banjarmasin, umpatu Edo. Bainna Paldi, bainna, bainna. Bainna, bainna. Mala tau lah. Pak Jonathan terus, le. To makaka, to makaka tabe' sattu kurite, sangat penting, tabe' tangku lomban madatummi. Lako kita mintu' sola nasang, khususnya kita to ma'bulle mai ma'dendenan tedong, ianna mangka nasangai to makaka, tae' namani miangka alante. Hadir totemo tu dinas peternakan, dattoro, la naparessa nasang te bai sia tedong. Jadi la naparessa lako, ianna den tu marammu-rammunna, la napokada, la dipatoro senga'. Jadi iate keduamo dipogau' inde Parinding, pertama to nasambali batu, jadi sae totemo tu petugas lo mai peternakan, jadi tolong nadako, dapa miangkai sebelum naparessa kehewanan. Kurre sumanga', pada moto. Minda beto. Bainna tama kuloan Nur Parinding Alla' umpatu Petoran. Bainna Nur Parinding Alla' umpatu Petoran. Oh, tabe', kami kende kita botatta. Bengkang rasa kami mai, jadi tang saya botatta tu mai. Dia natae, kemaulian yang kurang mulia kan bagaimana? Baik, saya pada sesuatu sama. Ya. Jadi, udah saya, saya, teh. Nala si rasa ya. Lo manggil aku. Dia pergi pakai rumah, kita mangkana bisa apa ya? Yo, yang mangkana bisa apa ya itu? Ya, ya. Maksudku tuh bisa. Pagoreng-goreng. Koki. Pagoreng-goreng bawang. Halo. Di live ya, Teh? Oh? Minda beto. Bainna kurung Parinding Alla' umpatu Edo. Bainna kurung Parinding Alla' umpatu Edo. Minda beto. Bainna Ne' Ibu Parinding Kasang umpatu Petoran. Minda bai te, bainna pemain. Follow pai. Iya, dirangi. Nah, susi te. Tolong ya, nanti sidang rampanan ya. Nah, di pas cocok sama sura', apa sebalik meniki salah-salah sura'. Iya tu tana pada disapu, ndete tu bai dapat petani di bawah sana. Nah, dako, Pak. Minda beto. Bainna Bebi sola adinna la mai Parinding Bo. Na polala lako Morena. Pawai tama cito. Itu, itu apa? Pawai mata. Air mata, oh. Minda beto. Bainna tama kuloan Parang mai Lombok, umpatu Pawai Mata. Bainna, bainna. Umpatu bainna. Oh, adinna Esra. Halo guys. Bagaimana kabar hari ini? Sehat. Dipodapa misangai tu tana la dibasa tete sura'. Ya, ya, namangka tu de. Minda beto. Bainna nene' Tuan Makassar atau Petoran. Bainna nene' Tuan Makassar atau Petoran. Lagi pet bunga. Wah, iya. La dipenningi dolo te jona rombongan, saba' mangkamo disangai lan te, iatu tedong pasajai patangami mai. Jadi songkapi tedong namanya tau dipatama itu rombongan. Saba' la dipatama ma'kaburu' te, tae' mana ma'din dikua masiapa. Izin Pak Kadis, Kecamatan Daerah, bisa kami tambah rombongan parese. Nah, supaya kita bisa sampai. Tiro bangmi, tiro bangmi tu royo-royo kami di parese. Iya, saba' la dipasitong ma'kaburu', iya. Minda beto. Bainna Ne' Engki Parinding Batu umpatu to balu. Bainna Ne' Engki Parinding Batu umpatu to balu. Minda beto. Bainna Papa Melona Buntu Lobo umpatu Petua. Oke, musuh kasihan, langsung, langsung. Sini, malah naik kiri Pumal. Jauh. Ya, tarapa dulu, parese juga. Ditole ri pa'perangian, kumua sabara'komi namirangimo te parenta. Te to namaripi padolo sangattu. Iya to, todo tolong. Misiatur melo dopa, umbara nakona kita bangsia tu sialangan ke susi to. Sisondara komisi parendu. Oke, pemeriksaan, pemeriksaan, guys. Da siamo mi ma'parkir inde to do halaman. Iyo, do lalan. Jadi ini pemeriksaan dari Mace. Dinas Peternakan. Susi duka dako' to sementara naparessa petugas te bai. Ia dako' te keduanna ta' mima'din podi matatta tu bai. Saba' ia umpamake lalan to keduakomi. Ya. Paturunni mai na pagaina te lu ba'ba dipaden. Na lalan ia do tu. Tatiro ri tu melona da tasialangan. Jadi ini babinya diperiksa, guys, ya, dari Dinas Peternakan Toraja Utara. Nah, ini juga contoh buat Tana Toraja. Jadi nanti yang anu sakit itu digeser kalau kita sehat. Patarruki sepasi paresse de loe, sola inde da boko. Jadi semua hewan diperiksa ya, guys, ya. Iyo, inde pada tu tedong e. Inde pada boko. Iyo, inde pada boko. Iyo, iya apa tu dah? Ya, tiromi tu mangkanna diparessa, anu melo dolo to bitu balu, ta'pa mima'din nangkaran misiani, ta' dipokadan tulang tobok, dipokadan. Ia duka tu lan nangka'ina petua ke denni tu dianu saja rakomi tu to mangura pa. Boyok, iya. Ya, buat cewek-cewek, lihat ko kerjanya laki-laki, capek. Jadi itu make upmu kurang-kurangi ko. Ya, ianna matero la mai te tedong, udah mi pertama dolo to. Kau tidak tahu bahwa kita ini siapa? Ke daerah komi to mangura pa mi angkaran pite benna to balu saupa. Oke, Om Kobut siang setel. Ya. Inde boko pito to mabe mi pokadan aku urusi modo mi tena masero telu baba. Saba' masero pi telu baba na mane tu tedong. Kita rencana ibadah jam 11 kalau dapat, guys. Jadi ini tamu masih datang. Kemarin sebagian sudah datang. Jadikan ini. Dapa' mi pertama mi tu bai tu kita pi na di basa. Yo, dapa' mi mengkatolong masakan ne. Bare kore lainin pertama patedong dolo ke masero itelan. Karena nangke dolo te bai inde. Yo, angka te, angka duka te to mamali. Transmisi, wah, transmisi tidak lancar. Apa yang terjadi? Oh, angka bisa te. Oh, nando. Tunggu, guys, kita cek dulu, cek, cek, cek. Om Andik. Om Andik, kasih kami rokok te mami di sana. Om Kobus yang setel. Ribu mi. Aku undang. Matira-tira ra komisi di. Sudah. Ada dengan, guys. Kena na to yo ni uran te to ba mo ta pentang ngalan. Woi, ada tetangga kita, guys, dari Sangalla. Angkai saute. Minta. Au. Oh. Solaki la mai Sangalla te doe. Ini sahabat tetangga kita. Malaku malina, laku caya, narapu pande satu. Ternyata ma'busana sama nangki, ya tamo la tongna. Nah, ini dia anak dan istri almarhum. Ini anak terakhir kayaknya yang perempuan. Kalau tidak salah. Nah. Oh, Ovi. Ada Ovi, guys. Yo, kursi bang, ma'kada studio. Tabe', dipangalla' pisidi'. Diparampo mali' lako Satrio Totrek, te to lalan langngan Pong Kesia dengan nomor plat 8120. 8120 mohon dipindah parkirkan. La naolai tau ma'parkir langngan. Oh, tuan rumah la lendu' langngan. Tabe' da' tapatutu'i tu lalan langngan. Katakanlah. Teping mi la siaraka jaringan, guys. Kayak seng ame tulisan lanten lah. Oh, 35. Kayakna la macas ki dolo te, guys, la macas ki. Dipapessangan duka lako kita mintu' sola nasang. Den meni bai nabi to pokonante, tae' ma'din ma'kompor lalu ba'ba. Iya, nataroi. Padulu salian mini ma'kompor. Selain mengganggu juga nataroiki. Mapahang komi sola nasang. Inde kami dulu, yang kira sokan anu te, inde. Oh, kami. Oh, ini lampu sana. Sangalla TV, rekat. Ya, kamu di sana loh. Sangalla TV. Iya. Iya, dance. Iya, dance. Sangalla TV. Lawan. Na lan anu ompit, Tondon. Makaburu duka lan. Kami to yo Sangalla. Male, Matinore. Oke, oke, sabar sebentar, kita mau pasang kabel cas. Kabel cas. Semuanya. Oh, di. Tapi dolo guys, le, la pasang ki anu. Jadi agak goyang dulu karena kita mau mating, maboy, maprek. Sabar, Cing, sabar. Ayo. Oke. Sabar, le. Alam kami rame bitanai.